gente, todavía estamos en camino. Yo sé que todavía tengo la cara de dormido y todo, pero había que levantarnos temprano para llegar allá con tiempo, hacer todo con tranquilidad. Ah, para los que nunca a ver, que es primera vez que van a ver esto, supuestamente va a ser un show. Van a haber muchos carros, cantidad de carros, como para show, como para racing. Entonces yo voy entusiasmado, un poquito entusiasmado. Sé que va a ser un día muy largo. Vamos a estar todo el día allá. Voy a tratar de grabarle lo máximo posible. Un poco de carros, los carros de mis amigos. Desgraciadamente en esta ocasión no voy a llevar mi carro por cosas de tiempo, logística. Mejor voy con un amigo y esperar a ver qué pasa. Así que vamos a seguir manejando y a esperar a ver qué es lo que sucede. A ver. Estamos llegando por aquí a la casa de mi amigo John. Ya van a ver cuando sea la casa. ¿Dónde van a ver? Ya van a ver. Uff. Right there. Right there. You see that back? ¿Cómo estamos? Ya bueno muchachos, ya salimos de la casa, estamos como a 2 horas, estamos aquí cerca del show. Como yo no manejé, mis amigos están lavando ahorita su carro, están trayendo tranquilos. Entonces si pueden ver, aquí tenemos a John.
Hey, brother, ¿cómo estamos? Estamos esperando ya como si viene a la parte de atrás. Estamos esperando que vengan unos amigos más. Estamos terminando de limpiar los carros. Por el momento, estamos esperando. Estamos en el medio del nowhere. Ahora, pues, como estamos esperando aquí a la gente, pues se pueden ver todas las calles están casi vacías. Uy. Ahora me preguntan, ¿para dónde vas? Pues, mi hermano, voy a ir a comprar un desayuno del mítico, del 5 estrellas, de lo mejor, que todo el mundo quiere venir a probar aquí a Estados Unidos, el mítico McDonald's, como dicen en el kit. Vamos a tratar de agarrar un desayuno. Sí, muchos dirán, McDonald's esto, McDonald's esto. McDonald's es una mierda, pero tiene sus lados buenos. Tiene un buen desayuno y algo sencillo, ¿sí me entiende? Además, vamos a ir allá afuera y va a ser mucho más ocupado. Bueno, mi gente, ya tenemos nuestro McDonald's. Fue un poquito complicado, pero ya lo tenemos. Allá atrás, si pueden ver, están todos los chicos allá. Están allá, a ver, acá. Pero bueno, nosotros ya tenemos el McDonald's. Normalmente cuando tú vienes a sitios así un poquito alejados de la ciudad o del city, no están acostumbrados a ver mucha variedad de gente. Son muchos latinos. Normalmente en estos pueblos son muy racistas. Luego porque son nativos de aquí, son gente que fue militar y muchas cosas, son muy racistas. Cuando tú vienes a sitios así y tú eres latino o no eres blanco, normalmente te miran raro, ¿no? Entonces, afortunadamente aquí las chicas de McDonald's estuvieron bien nice y no tuve ningún problema, pero mis amigos que son morenos, ya más de un blanquito ya los miró mal. Pero bueno, es en la sociedad que vivimos y qué tal. Pero bueno, aquí vamos, brother. Entonces, como miran allá, ya está todo el GAN. Nosotros nos dejamos McDonald's. Dice mi people. Bueno, ya me cambié, como pueden ver. Tengo mi Jordan 3. Y pues como pueden ver aquí al lado, tengo todos los carros aquí. Aquí está Mayo. Están comiendo bread atrás. Zion, otro, ahí es. Este tiene air suspension, sistema de aire. La jefa. It's all the gang here. Just waiting for the Supra guy. This is fire, man. See that? I love this guy. Ese es mi people, ya estamos aquí. Estamos aquí ya con los carros. Como pueden ver, estos son ya los carros. Mi amigo, este es el carro donde yo venía. Be nice day. Copyright, my friend. Let's go. What do we have right here? This way is fire, man. You see that wheel? Carbon fiber fender, my friend. Con distribuidores right here. Tenemos Hondas, un clásico. Uy, todos tienen fibra de carbono. Por acá yo había visto. Bueno, mi gente, hay muchos carros aquí. Estuvo bueno, brother. Llegamos 7. Llegamos temprano, llegamos como una hora. Estamos tratando de terminar de limpiar los carros. Estamos poniendo la carpa para ponernos ahora. Y pues a ver qué pasa. La intención es de que por lo mínimo nos llevemos un par de trofeos en el equipo. Y mira un par de carros que hay por acá. Mira esta Corvette, sexy Corvette.
Eso es para que el calor no se extienda mucho. No se extienda mucho y como pueden ver aquí tenemos muchos de todo tipo de carros. Carros viejos, carros nuevos, con suspensión de aire, sin suspensión de aire, de todo hay aquí. Carros viejos, carros nuevos. Y pues bueno, vamos a ver qué encontramos y ahorita me lo hablemos, ¿ok? Bueno, ahorita vamos a ir a pegar una carrera de drag. Van a estar corriendo todo el tiempo. Get there first round, 10.7 with another 134 miles down to a 1094. Okay, a little bit to get dialed in for 1050 index. Okay. Keep right here. What do we have? Woo! Todo el día vamos a estar así, una que otra cosa y otra cosa. No sé qué le pasó al Honda, pero se fue. Corre rapidísimo. Hay mucha gente acá, tenemos Megatron, Maya, de todo, GTA, Honda, de todo, Type R, todo, hay de todo, mi hermano. Mira esa belleza. Bueno. ¿Qué pasa? Uf. It's not coming quite final what you're looking for there. 1160 at 88 miles an hour. Letting out of it early. Espero que les va a estar gustando este contenido. Un poquito diferente. Querían que traemos Venimos un car show con race. Va a haber un poquito de todo. Y pues bueno, vamos a ver qué pasa. Uf. Nada más miren eso. Nada más miren eso. And we want to make a quick shout out to our sponsor, RockAuto.com, for providing wristbands for the event. Overall, super there. That's what I got. Oh, no, man. What is that? ¿Qué es eso? Come on, Supra. Yeah. Here we've got the EcoBoost Power Mustang going against Toyota Supra here. Turbo on turbo power. 6 cylinders versus 4. EcoBoost straight pipe. Mustang's got to move up quite a bit from our start line.
Esto es lo que tenemos aquí. Esto es la tienda del merchandising. Vean este Type R amarillo. Esto es lo que tú puedes comprar. Puro revista japonesas de carros. Vamos a tratar de comprar algo, pero no sé aún. Quiero tratar de comprar un marco para mi licencia. Aquí en este lado estamos, es el rack. So aquí están corriendo los carros. Bueno, por ahora nos vamos a seguir mirando carros. Tenemos un RAV4 Limited Edition, Volkswagen. Hasta el momento va todo bien. Hay muy buenos carros. Hay de todo tipo. Hay muchos carros con RAM. No, mira ese rosadito. Es toda la gente que está mirando el drag racing. Uf, este Type R está hermoso. Este es el Competition, creo. Creo que este carro no tiene aire acondicionado. Este carro no tiene aire acondicionado porque es destinado para correr. Uf, miren estos muchachos. Uf. Sí, señores. Solo estándar. ¿Es Skyline? Ya vamos a regresar a la tienda, pero este es Skyline. Miren ese motor, brother. También hay motos, hay de todo. Hondas, Chevrolet. Bueno, sí hay de todo aquí, Jeeps. Todo está acá. Corazoncito, acá hay otro Type R. Este también, pero este sí tiene DC, creo. So, vamos a tratar a ver qué agarramos aquí. What do you get? Este backpack está espectacular, man. Pero bueno.
Este carro es muy sexy, muy sexy. Oh, bueno. Yo personalmente no me gustan los carros que tienen las pipas en la mitad, porque no sé, como que no les va mucho, pero no me importa, el carro está muy lindo. Aquí ya todavía están haciendo las campitas para vender cosas. Por allá tenemos donde venden más comida, tenemos más carros. Ahí están, ahorita están limpiando la pista para correr y estamos por aquí todavía. Hay mucha gente aquí. Oh, me encanta este amarillo, me encanta. Más mírenlo. Este carro no debe tener mucho millaje. Bueno, acuerda que aquí en Estados Unidos estamos en millas en vez de kilómetros. Mira, el diffuser espectacular. Ya tenemos muy buenos carros el día de hoy. Al otro lado, allá es donde están parqueados otra gente. Tenemos gente aquí en la grada, pendiente del drag. Allá al final, allá está la pista del drag, so van a correr, van a pasar por aquí. Entonces, no sé, como me encuentre algo mejor, le empiezo a grabar. Sí, Chevrolet Limited Edition. Bueno, vale. Está hermoso, mira.
batalla está dura. Están compitiendo quién es el que hace más ruido. Pero bueno, por ahora este va ganando. No sé dónde está la Pipo. The Waffle Sizzly is back at Wawa. Start your day with any two Sizzlies for $5. Publicidad gratis, no, my friend. Lo siento, pero no le puedo dar publicidad. ¿Dónde fue todo el mundo? Bueno, ahorita vamos a ver. Pasando el grupo, haciendo locuras. O sea, estamos dando locuras, nada está importante. Encontrar a mis. Oh, ya los vi. Oh, look at this. Damn, this is clean, man. 3, 2, 1. Wow, para todos los fans, esto es algo grande, brother. Wow, I like it. Y es un Toyota Corolla, mi hermano, un Corolla, no es cualquier cosa, un Corolla. Rico. Damn. Con Super Saiyajin 3. It's fire. Tiene un Vini de aquí. Ese Vini está fire, man. Niñez, brother, niñez. El que sabe, sabe. Dragon Ball Z es lo mejor. Este Nissan Trip 7, creo que es Trip 7. Tiene un rock body. Vamos a ver que ustedes lo vean. Nada más miren mi mano. Nada más miren mi mano. Esta mierda está bien atrás, bro. Y es the sound. Y ese es el suspension, LA. El car para racing. No sé para qué es eso, pero debe ser match. We are fire, man. These are rocket body right there. Carbon fiber hood. Está durísimo. ¿Qué otro 350? Porque, brother, está duro. Ahorita estamos aquí. Mira este clásico. Panther Mafia.
Uf, miren estas bebés de acá. Este carro ya lo he visto antes y está nice. Wow, me gusta mucho el sticker aquí, como que le rueda hacia el poder ya. Vamos a ver cómo está adentro. Wow, está super nice. Tiene su katana en el medio. Esto es manual. Let glow. Wow, este Acura está bonito. Oh, no puede faltar el Funko Pop. Carbon Fiber. Dice un STI. Ok, ahorita tenemos. Yo creo que este es otro STI. Pero no sé. I like the seats. This is fire, man. So sexy, man. Que tenemos muchos carros. Aquí. Estos carros siempre tienen algo nuevo. Si no es full racing, es full, pero algo siempre, man. Es una Jason. Wow, llevo años sin mirar una radio de estas. Años. Todo tiene tuning performance. De este. Wow. Emily Centenar. Wow. Este Lexus está clean. Flat rides. I like the tires. Let's go check it inside. Vamos a mirar qué hay adentro. I like the seats. Clean, man. Wow, lo tienen bien bonito por aquí. Mejor dicho, si me quedo aquí no va a terminar el video con honestidad. Muy bonito, muy bonito carro. Inside, bro. Está espectacular. Yo pensé que era un Tesla, por eso pensé que era un Tesla. Ahí están vendiendo merchandising. Están viendo rifa, el track de atrás, pues sí, ya. Son muy aquí chill, mirando carros, esperando el desorden, esperando el premio. Supuestamente van a ver shows, vamos a ver qué pasa. Pues, vamos a seguir aquí caminando a ver si encuentra algo. Si encuentra algo bonito, vuelvo a grabar, ¿ok? This baby, right Here we here. go, going into our bracket cars. Raylene's going to have to do a significant bit of chasing here. Left lane style at 1281 to an 11 flat here. Yo, what state we in? And the RX-7 has trouble off the line. He lets it out nice and easy across the line. 11:16, 94 miles an hour. Moving on to the next round. The end of the quarter mile track. Pull in from that direction. If you want to be in the The name of the game here, ladies and gentlemen, bracket racing. Not only do you have to be the first one to strike, but you also have to run as close to your diamond as humanly possible without going under or breaking out. cars preferred. If you do, you're disqualified. And Donnie. Here we go, Honda on Honda action here. The four-door sedan going against the hatch. Are you serious, man? Hatch is doing all the chasing here, trying to get down the line in time. And gets it done. 13:19 on a 13:0 dial to an 18:45.
Camaro, you coming over? 71 dial broke out by nearly 3/10. Yo, help me pull the tape up whenever he backs in. Hey, entonces, ¿qué, parceros? ¿Todo bien? Bueno, espero que les haya gustado el video. Sé que no pude haber grabado en muchos aspectos. Se me descargó rápido el teléfono, había mucho ruido, estaba haciendo mucho frío, entonces el frío hace que las baterías se descarguen. Pero bueno, después de que salimos ahí, como pueden ver en el video, terminó el show. Mi amigo John ganó 2 trofeos, a mejor carro y a mejor interior. Nos fuimos contentos, después pasamos comiendo algo y después de 3 horas, 2 horas y media llegamos a nuestra casa, recogí mi carro. No grabé porque estaba muy cansado, me había levantado a las 3 de la mañana y no me había podido descansar. Todos esos días estaba muy ocupado trabajando, entonces estaba muy cansado. Entonces, por eso si hay algunas partes de que no grabé bien fue porque estaba más preocupado en mirar que en grabar. Pero bueno, espero que les haya gustado este video. Déjenme comentarios a ver que les gusten. Voy a tratar de traer más contenido como este, un poquito de algo diferente, y déjenme sus ideas abajo en el comentario a ver qué podemos hacer. Así que muchísimas gracias para las personas que vieron todo el video y muchas gracias por todo. Así que nos vemos. Paz y amor.